Kapangni tahuk tai buhuk song norok jotono saimano sal kisa sekang chini tibor haste ni khoroksa fatar haste o samung khlaina thangai bengalo haste o je samung khai tongmani yagulo sak Dinesh Deborma thei thangmani thik tini sing bini nukhungo sing phaisok paikha yang norok nugui mankhana mong kangke bini ma yang ong kangke bin babu je Dinesh Debormani buma bufa borongo belaikhano nok nukhungsu gya borok belaikhano kri borok o kri ni bagai bohok phaisa ni bagai fatar haste o kisase gmano hnai chini o Tripura haste ni lukorok thanglajamani thik o bakeno Dinesh Deborma bo fatar haste o kisase nukhungni bagai rang ajina thakmani phiaba bo tini nukhungo kifili sokpailiya belaikhano khakhamo jeng Tripura sangai ke jeng tini bini ma songba kisa kok saleno jehetu borok jengno belaikhano call khai hori kesar horma bai jengbo borok nukhungo rang rui kri phano jeng borok no accept khlai jeng ma phaika hasalmani yong sagari tamo sanamo jeng nung hasen lukurong no ang hamjaka noga nan mangkuti pa no phunuk pake ang bela ke hamjaka ang abom bagui no ang phiacha ang phikai ji pong dan ni nong no phiacha ang pogya ani ang askoi hamjaka nong no Dinesh Deborma ke nok rogo rang ajina rok lama keritana koroi kusa koricin jaga bu koroi jumi bu koroi tamna jina sab jo nokotonga ke ati ni ne bathang mani ai bapti sing thanga ke chung taw tamna sana ni abuno cinta nang tonga sajla roko koijon to kai kunoi korok nai kaisa kaisa jak apa ka tabuk Dinesh Deborma ke siklan tana sikla bo sikla ang asuno nong no hambai du ge tabuk ni je sajla no rohor mani je Bengaluru Tripura sarok borok ni saitung mungbai ni sajla tini nukhungo sokpai ang nuruka makhang chimpa nuruka ko thika thaipan no mangkuti pan kisa nuruk jakha ang bo sokpai no hamjagoi ranglong no hamjak suga abu apike homani gini ni je sajla no rohor nai chini Bengaluru Tripura sa team tong borok kaisa nung borok ni tamo sanamusung tam sanani apin sanata petang punya ja hamjak suga ta bo ano mangkuti pan phunuk pakya borok an Tripura sanglan basangoi bok mangkuti an phunuk pakya ang hamjak suga ta ang hambai dikhata bongno bai nungla tam sana sagari sagari do tam sana je tom hake Dinesh Deborma no ase khakchal mani je Bengaluru Tripura sarok tini om hake kami boro horka ke thipano nung borong bagui tam ko khachalo jotono kaham sauta chungbo chini Dinesh Kumar nogo mai janani kurui rang pusa kurui ne buma bufa bura buri tui dong mani bo haksaro thangoi kam khaya kono buma phano rang pusa ro horoi chari dene uta engkai bo tamgoi bo thike tam chacha engkai je acha o kami ukhe rang ajina lama rok keritana oro khaito rang ajinai rok to asukurui engkai borok le sakbak sara bo logi sorai haksaro thang kam khailai uta yang norok nugi mankhana bong kangke sini Dinesh Deborma ni babu han bole na tini je bini panda khlaimani tini nung hasten lukurong no tam kok kesana musung hati lukurong no tetam kecacin baba ang tukon ko maya lam maya ko tabuya an besar no an Tripura sarok to bodi taimani bo thaksan jaga ni ang to thui thangbo wa jaga sogai gaba thangoi engka tetam sajinan ni an lukurong no an takhok bukong na an bai band song na ma phan joton ang khubam jabo an besar to be an phuluk thai pe kabrok asun ko gani bono ke Dinesh Deborma kin norok no chubai tongman tana tuno chubai tongman ni bono tona aje cari tongman ni babu tabu bose ko de ka tin pai te tam ka chung tong khina ba mute man nang yak bono e bin to thoi na nang nang be te tam ka kin nan ni abai kan tabu je tong ma te kan ma tong nai ta pacha cha ya abai ka thon ma tong ma be acha tini sujratoi je Dinesh Deborma thei thangmani yagolo ke bo khapangni bakhaktei norok ni nukhung rogo phuphaike paika joto no ani bai song boko song joto no tin jagan joto borok paika motamuti ani baba ni bini kere dono borok motamuti ka be khanai ko be abura ka joka ko ka phayo thango chawo phayo thango chawo phayo thango hai
ungtung ở bên mà bài con bà ở kia bên thành mai món nuôi ở bắt tam món nuôi đi mà mai món nuôi rằng mai món nuôi suốt qua cái bên mà bên này cái nó thay ra nó khai cả bà sao bà mình nó anh bố san cả bà bài cả nó cố bằng bài cái đã nó khá năng áo nó đã đi bà Bataman ka dali. Bataman nó Bataman. Nini boyas tau busung kana. Besto ano bisro bispochisro Ha? bispochisro kanu ang balukan be 20 25. Nini igo si nini as. ha Nini si busuk boyas rong kana. asiro kakana asikaka Ge Dinesh Devor mani ke 25 rok ta na. Borok no sung tam khlaimano thinango bo bisodo borok tabu tangi chai me yang nani jora phai tongkha tabu om hai jora si tini Dinesh Devor ma borok no osung chano yakari kolangmani borok belekhan kha khamlai jak tei Tripura hasteni jotoni sai om hai keno tin Tripura sarok kereng kerei om hai ke father haste o thang samung khlai chai ma tonglai jau ke ang Bangalore Tripura sa je tongnai rok no bo borok no bo paipli hambai maru tamni ke borok kerei nukhung je om hai ke tongnai rok no jorao ta chugya jorao borok belai khene help khlai om ke rohori tong Tripura haste o nung tai tam kok sanam sung ko bai sagare sali ang te te tam no sana to ang le nong no hambai di jo an basa no ang ki no rukha no kya tu bu o Bangalore Tripura sani John uko song ang hambai di kha Dinesh Devor mano hambai dara nungla tam sana sagare do ang kha to tam kok sanani ang to Dinesh ni bin ibolano mane chungto je boini bo thiman dine sime songoron song bino chung ta bu chung tong song engkai je Bangalore tin Tripura sini Tripura tin nong ang hambai dibo an hambai dibo si pai ani bukhani mote asuka ang John Dinesh Prantu songno hambai jano si pai ya karon ta ani Tripura sang sini pro ngoi suno blai khe bo suno ma bu farang ekta sobai meya borok rohor sung mangkuthi bini mangkuthno sung no sobai jong bera phaioi jong ba bu hana sung phrong phaioi borok kasro khaileka engke Bangalore hasteo sini Tripura hasteo no borok no blai sung hambai jano bo sung janang ba sipaya o chugya jorao chuba ma bagai chugya jora bo so engke ma bu ha sawo ani bu sato je sang pho thoi thang pon ro ang to tam khai ani bu san ang tum nai engkai chung ayang su phun khailega aya Bangalore team nok bai jine som gai engkai chung mi ro chung kok salega chung tam khatuna engkai chung phone phone su ngo mad men bisingo chung kok salam sarai chung engkai jine som chung kok salai jine song no borok no ago soda iya phun tutui brong no Dinesh ni mangu thulo suno hode bro suno henover khai horka kai Johnson phai bro je Bangalore team no bro Johnson farok phai ago soda iya phun tutui phai bro suno mangu thu suno henover khai horka ajara o jora Dinesh ni mangu thuita kai tabuk tini to Dinesh play thimani 15-20 25 din haro ka khana kai tin to Dinesh ni last paithak bini mana bono sadibo hinman kha mana bini sikla jiboni ta bono tawo sung sadibo hinman kha tera din hinman kha sung engka tini bini last paithak ni bini sadi ni hinmala de sung engka boto kaisa borok o sikla jibono jubong ta bo 25-20 bosar borok engka bo ekta jubok borok no engka bo buini hai no nukhong khawoi bo tonang musung tangmani engkai tonang musung phono jani kormon jan santomon abre ke kati maya je isor sui rohmani abo nungtam go thina ba thaimia engkai beng hase boba tam ngai ba thuika tam ngai ba soka sungta bo sia je bui samane sinna abuno sung soi ongkha engkai hungke yang ong ke nai phide o bongke je Dinesh Devor mani je o jagan simalung kisa phunuk di o bongke ke Dinesh Devor mani simalung ekdom nokla bai nangla jang no bo 15 meter hai ronga no abo bisi chalia belai khano borok nok nukhung kore ni bagai o jagan borok customer khai ke je Dinesh Devor mani o bongke ke je na nukna ke yang o chungtai kok thalai no chini o lukurok bai
Hingke bele bele kheno hambai chini tiprasa dofarokno hingke ani bufayong Dinesh Deborma mangkutui phai sobong mebai jotono no hambai Dinesh Deborma bono bo hambai te Prantosh Deborma bono bo hambai mario ege John Deborma bono bo hambai mario jotono no chini Prantosh Deborma hingke chung jotono no baire first go Bengaluru ni team rokno chung hambai jotono hambai mario hingke chini parao je phai media rok borokno bo chung jotono hambai mario hingke te tamno sanani kok sana thang hingke mukti klaio hingke ani bufayong to ani mo choliya choli ani bagui no ani bufayong bo baire thangoi Bengaluru thangoi samung khaina bo thang khoksano khongni bano da mano hanoi thangmani hingke ani ama bo sajak bo kaham thangmani kaham no phaito khonoi ani ama bo mutayo bo mansa khajak tongmani bini mutaini mansa bo bono subai pairikha ke je ungthai tongoi thangka jotono no hambai maria pharo je bui khoksa khongnoi suba ma baino chung paikhano himano 13 दिन bo himano ek babsa samaj bo himano ek babsa bini luku bo himongo bo himano hingke tam hinani te nugui makhana bini nog bo kisi misi ani bufaino ni ani buma bufano bo norok nog makhana buma bufakai ani bufachi kului tung nog kok saka hangkai bo kok thaisa nog tari sana hangkai bo kusuji gabrok mahang tungu ani ba bukai bo bini boyos ungkhana ungyafano 80 bosor o sairok khana hingke bura buri chungno tabo ang chung dui bai tongman bisingo ani taku Dinesh Deborma bobo ano yakari thangka hingke tabuk to ang saisungsi khangra yasing haisung takungni tongjamani ani te boin bukurui bai bukurui chung jotosi dui bai hingke bobo arang yakar thangke to amgo ma babu no phano ambo naikoloi ma toksinai jino to ke bukuri khete ani taku bukuk tongani paragana rogo ani bai bondu tongo borok bai na sob somoi no borok bai no chola phila khane mila misakhai ma tongnai ke bono bang hamya hingya jotono no hambai ma yapharo chini parani dol gorok no bo parani borok rok no bo borok khoksa khonoi ani thani ektega ba kurui ani musumasa phalsana kurui am babuni botok masa musumasa phalsana kurui hingke bui khoksa khonoi subama baino bufayongni mohai 13 din ang lai thangka no himano khana ke bono ang khoksa bai to bui je subamani abono bar bini orang barabaino bono go talang thanani tui kahambo talang khiklai rina hanoi ang songkha tini horsa ang bono go kirton riarong no bang nargo yakonoi khana phungai kengka nang bidai khai bono bidai amo thanai borno kirton riarong bidai ri rohonai tui kahambo talangoi thanai gete tamle sanan jotono no hambai acha dara o Dinesh Deborma je phatra hasteo thangmani bisi busuk rongoi bo thangman hingkai bisileng yaku bisang drom kha 1 bosor Durga Puja ni sikang thangmani ko Durga Puja ni go ngano asumani dinoke sombar dinoke no bo thika hin khanaka mane thika hin khana baising ya ang tebo video call khaya kanai ang naihor ka bono naiba obostha kharap tongo jagao gasare nang parano sungho ka borno bo babu tamung khani mama ke bo sahar ono mama ang to abo chung saimia bo saisung no thu sopsom bo extra room bo saisung thu ga amur nu ya bo borok je samani abono soino him mamani kha borok da boba tamui thika mohsurang thika naki bitira sakha atira sakha naki kahasuk da dongsong khlaika siya je ayangni borok bini logi tongnai rok je sahar mani abona kok no soi hinai romboi ma tongkha hingkai te tamule sanani je chini Bengaluru team rokno bo jotono no ang hambai mari jao chini onko Mary Deborma no bo hambai maru je chini Tiprasa motharono bo jotono no hambai maru je Tiprasa bolte bukung bara jotono no ang hambai maru hingke usuna aniko hingke norok bom haingjaka borokni nukhungni kok kwsarmung norok comment khaidi tini mangpili sujarding sini jotono hani khulumbaikha.